pick. Okay, bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Okay, alright. Dili ako ang winner. Standby, yes. Ready? Ready, set, go. Bato, bato, pick. Okay, ready ka. Ihatag niya ang 50. Standby. Paspas ka itong mga kwarta green. Ang apil pa mo. Kakwarta ka. Sige, ready? Ready, set, go. Bato, bato, pick. Okay, dali kayo na pindi. Okay, standby dito, standby. Alright. Unong tali ka, no? Ha? Unong, napakading. Doka 50. Mag-add players, diba? Gigisa. Dali. Kumuduha, dali. Dali. Pangayin mo dito. Pangayin mo dito, cashier. Cashier. Anak. Okay. Sige. Alright. Okay, diri mo. Langga. Diri sa last. Okay. Sige, go. Ready, set, go. Bato, bato, pick. Okay. Atag ang 50. Alright. Sige, isa tayo mga winners na to diha. Sige, kani. Ready? Ready, set, go. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Okay, siya yung very good. So, muna niya ako ang mga remain. Bato, bato, pick. Ay! Bato, bato, pick. Ay! Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ay! Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Yay! Di payat mga uy, 500, 600 already. Dali. Okay, next. Dili ay okay. Winner takes all man. Yes, okay. Ready, set, go. Set, go. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Okay, ata dito. Ayan, mga libre. Masama man tulungan sila. Anak. Standby sa usa. Sige, ikaw sa duha. Ate, pag-pray, ate ha. Ate. Sige lang. Kasi pa rin, makakwarta namin. Ikaw lang yung pag-asa ng mga ate. Sige, dali. Yay! Gini. Sige na, kayo parang moment lang. Dali. Ay, gusto ako ka naman. Sige, go. Wala pa. Sige, go. Sige, ready? Ay, sabi na. Sige, go. Patuwa-tupik lang yapon. Okay, ready? Ready, go, pick. Okay, sige, atagal. Okay. Hala, oy! Agay! Diritas ko na. Sus, kapaspas sa 600. May pag-i-appeal ko. Tagay tayo yung video, sige, talon. Sige, ready? Best of 3 daw ni. Sige, ready, set, go! Bato! Uy, sate, wait lang ha. Sige, okay. Ready? Ay, dito na. Diri ha. Sige, ready, set, go! Bato, pick! Okay, 1.10. Ready, set, go! Bato, pick! Okay, 2-0. No, sige, ready?